La mort de la fermière. Oh, je vois tout d'ici, frère, à travers ta lettre. Notre moulin muet, les temps glacés, les bois, blancs de givre et de neige et craquant sous le poids, et les moineaux plaintifs assiégeant la fenêtre. Et vous tous entourant le lit où, sans effort, calme et les bras croisés sur sa poitrine frêle, d'où l'âme va s'enfuir et déjà bas de l'aile, notre mère se meurt de l'air dont on s'endort. Un cierge éclaire tout de lueur vacillante, et chacun pleure. Or le martyr au grand cœur, dont l'esprit affranchi du corps plane en vainqueur, et dont l'œil entrevoit des clartés consolantes. Un grand chien blanc soupire, accroupi dans un coin, comme s'il entendait venir la mort furtive, et l'horloge de bois, sentinelle attentive, mais sur les instants il les compte avec soin. Et ma mère vous dit les dernières paroles, celles qu'on garde en soi comme on garde un trésor, et que la majesté farouche de la mort rend sublime au cœur même les plus frivoles. Puis tout s'était. Le drap immobile est moins blanc que la face amaigrie et que les mains fluettes. Un sourire s'épand sur les lèvres muettes. Elle paraît dormir sous le cierge tremblant. À présent, on entend les cloches désolées, couper à temps égaux le silence des airs, et porter jusqu'au fond des mâts les plus déserts leurs plaintes à la voix de la bise mêlée. Sous le vaste hangar où, jadis, nuit et jour, la scierie à grand bruit débitait troncs et branches, notre père et notre oncle assemblent 4 planches pour en faire la couche où l'on dort sans retour. Ils sont tous deux à bout de courage et de force, les rudes bûcherons qui domptaient autrefois les chênes, et leurs pleurs mouillent le cœur du bois, dont leur sueur baigna jadis la rue des Corses. Un rouge-gorge accourt au bruit, s'arrête au seuil. Frileux, faisant bouffer son joli poitrail rose, surpris que la maison paraisse si morose, et de ne plus te voir, mère, lui fait recueil. Et là-bas, dans le fond des étables obscures, les bêtes, devinant quelque horrible malheur, l'œil tourné vers la porte, expriment leur douleur par des mugissements, des cris et des murmures. Par le chemin creusé dans les flancs du coteau, sous les pommiers et sous les houes chargées de neige, monte vers le village un funèbre cortège de pauvres paysans couverts du grand manteau. Du grand manteau vert sombre à la lugubre histoire que les pères aux fils transmettent 60 ans, héritage de deuil qu'il faut de temps en temps exhumer tout poudreux de la nuit dans l'armoire. Les femmes ont voulu, sur un double écheveau,
porter les 3 cercueils que leur marche balance, comme si, pour entrer dans l'éternel silence, il était doux d'avoir le rythme du berceau. L'église où 60 ans s'épancha sa belle âme lui rouvre son portrait pour la dernière fois. Et le grand Christ jauni qui saigne sur sa croix semble d'un doux sourire accueillir l'humble femme. Voilà, près du cercueil, le banc qui fut le sien, dimanche, à cette place elle priait encore. Et le reflet d'un cierge obliquement colore le dos en cuir poli de son vieux paroissien. Le jour tombe, et la nuit emplit l'étroite église, et l'hypson des morts, en versets alternés, glisse sur tous ses fronts dans l'ombre prosternée, comme au loin sur les bois chenus passe la bise. Chant terrible, coupé d'hommes gémissements, où l'épouvante éclate en un rythme barbare, et dans lesquels on croit entendre la fanfare qui citera les morts au dernier jugement. On entre au cimetière, hélas, dernière étape. Mais les tertres que l'été faisait fleurir et verts moutonnent vaguement par la neige couvert. Seul un grand trou profond perce la blanche nappe. Un trou noir et béant qui, rouge sur le bord, semble une horrible plaie au sein pur de la terre, et par où nous rentrons dans l'éternel mystère, jeté au sillon par la main de la mort. Et le cercueil descend dans la fosse glacée. La terre avec lenteur retombe des talus. Ma pauvre mère, hélas, je ne te verrai plus. Plus jamais, si ce n'est au fond de ma pensée. Pour tous qu'elle aimait tant, éclater en sanglots. Sonne ton dernier glas aux cloches désolées. Et toi, neige, descends du ciel, descends à flot, mets sur ce tertre noir la robe immaculée. Tombe, tombe toujours, et du même manteau qui préserve du froid les semences fécondes, pour que le pré fleurisse et que les gerbes blondes se pressent en juillet aux pentes du coteau. Couvre le dépouille à nos baisers ravis, ses flancs, ce sein, ses yeux, cette bouche adorée. Mieux que l'épi des champs, mieux que la fleur des prés, celle que nous pleurons ailleurs reprendra vie.